Böyle da yigirminci avgustta 66 senesi sekiz dane balanen yola çıqtıq. Samolötten Adlerge tüştik. Adlerden alıp endi Qırımğa dağan o vaqıtta mesele ağır edi. Повестка berdi mına для беседы. Varsam ugrojat ete başladı. И продали Крым da, vaşi bratya pomogli, продали Krım, apçı tуда-suda başladım etmeye. Çoqa varmadı meni ugolovnıy deloğa çıqardı. Она карала тунеядцев. Она относилась к тем, кто не хочет работать, кто отказывается, значит, скрывается от прописки. Мы же, отбивая пороги от района и до самых министерств, требовали эту прописку и требовали эту работу. Sabiyler söz diñlep, netip, episi dayandılar. Onda-bunda gitmediler. Epsimiz bir evin içinde oturıp, yardım ettiler.